Sydänlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liis Erinut ja täna mul on teile selline informatsioon, et tänu sellele, et maailmas on väga huvitavaid asju hakanud toimuma, siis mul on valminud uus seminar nimega Koidik. Ja ma seletan seal seminaris lahti ka, miks selle seminari nimetus on Koidik. Just, et see märgib ära täpselt seda, kus me inimkonnana praegu maailmas asume, millises faasis selles maailma muutuses ja see on väga-väga hea koht, kus olla. Ja räägin seal seminaris infot QFS-i kohta, Kesarane Saara kohta, viimaste sündmuste kohta nii nagu alati ja räägin ära ka väga olulised asjad seminari lõpus, mis näitavad ära, miks me just selles koidikus, koidu valguses praegu oleme. Ja see on väga-väga hea uudis. Nii et kohtumiseni taas Valguse kanalil. Ja seda ma seletan ka seal seminaris lahti, miks ma võtan paariks päevaks jälle puhkuse ja tulen tagasi tõenäoliselt nädalal, siis kui algab juuni, aga ma võin teha vahepeal veel videosid ja kui meil on üks oluline sündmus toimub ära, siis ma teen kindlasti ka varem Valguse kanalil videosid nende kohta. Nende sündmuste kohta, aga ja te võite lihtsalt jälgida iga päev, et kas Valguse kanalil on videot postitatud või mitte. Ja, sest nii pea, kui ma selle uue info saan, ma kohe postitan Valguse kanalile selle ka, aga seni kaua siis võtan aja maha, nii nagu väga paljud infojagajad praegu üle maailma võtavad aja maha ja sellel on väga hea põhjus. Ja selleks oleme kõik kannatlikud, ootame ja soovin sulle ilusat päeva, ilusat nädalat, ilusat suve algust, suve lõppu, õigemini kevade lõppu ja suve ilmade algust ja kohtumiseni taas Valguse kanalil. Siis kui me kohtume ja kui midagi peaks toimuma, sellist, et mingil põhjusel Valguse kanali järg kanal pannakse kinni, siis ma postitan infot tavalisele selle vanale Valguse kanali kanalile. Et loodad mingi sellise sõnumi, mis vähemalt suure tõenäosusega ei lase seda videot maha võtta. Nii et, ja muide, kui kõik maha võetakse, siis alati leiate infot minu kodulehelt www.kaialisa.com/ videod vist on. Ühesõnaga lähete kodulehele üleval ääres on menü, paremal, kõige parempoolne menü tasuta all avate selle, seal on rubriigid erinevad ja videofailid, vist on ikki videofailid, peast enam ei mäleta. Videofailid seal all on videosid, mida siis vaja edastada siis, kui mujal seda illasta. Nii et sealt leiab alati vajaliku informatsiooni üles. Nii et kohtumiseni ja ilusat päeva sulle.